Ken nange Alla, an paxa sehe derontaxu kebe kamma. Wallahi, n pay kunana ti Alla yi, o kahunu majorité nan kunduni. Parce que manda kelliti tuwan balaxu, aro xaran balaxu, aro terendin balaxu. An ga ra sire su ŋari, an ga ra dero, a ga man dero in saga ŋa, a ga man dero in tandangani. Donc, hinu sikki a na ra batte, imma a nta hotu xawye, walma a ma xara, a ga hotunu, walma a ga ma tere, ta ga na ɲani. Ku sikki, hadamarenme lanta baka ku noxondi, xawye nta baka ku noxondi, ku yo ku sikki noxondi few. I ga ti sere su lo xawye ma fenna bono ɲana, a nta baka ku yo ku sikki noxondi. Mais hadamarenmen xa na tu nanti sere be ga n derno, ken ga na loxo, ken ɲa xalle mureni. Ken ɲa buren de, sere be ga n derno de. Sere be ga n derno, ken ga na loxo, ho nta dikina ken ɲa baga. Awa sere be ga kanna ŋa, ken ga na saga ŋa kota su. Ah, c'est fini. Donc, hadamarenmaxu ke na ke moxo do, o na suna Alla ɲagata, Alla ga no su kapu ɲa ka ho na antunga. Sere gonu ŋa na an ga derno, a ke maxa kanne ɲeni. Walma sere gonu ŋa ni, an ga hittu xa xalle ŋa, a ke maxa. Donc, i ke a nan kamma yan pasanga. Alors que ken peti derontaxu ɲeni. Derontaxu ɲeni. Mais an xawyen xoni, xawyen ken ta sere su conseil ke, xawyen ga ra an do, an loxo ta loxo. Voilà. Xawyen ke, an ga ra xawyen dero, a ga ma famu an da ŋa na loxoyen ko yi, awa ken xoni famu. Parce que ku ŋa hoho tu ken ni, i ga bakati kille be an xa n bugu ta kille ŋa, i ni sigirantu ko. Yo, o na Alla ɲagata, Alla ga no su kamanten kisino ra tanga. Cheikh Mahmoud Dicko da ken ɲa ko, a ti masaxa ŋa. Killa i famini wo. Mais nan caxu sere ŋa nan kutandi. Donc, ay misalen pay xo ma an ga ra sere n dero, a ga ma dero in tanda an ga na loxo, ken ɲa ndi kay nan xoto hohoy. Donc, sere su ga ra n dero, kanu ke ŋa de. Wallahi, sere su ga ra hittu xa xalle ŋa, kanu ke ŋa de. An ga ma kanu ke ŋa na hittu xa xalle ŋa. A ga na baga ŋure kota su ma ŋuɲen ga ngusi. Parce que hadamarenmen condo men ta sere la ga na ta hillo few. Sere su ga na ken kanna ŋa ni fofana, tinke ta kama ŋa garna. Hadamarenmen condo men ta sere la ga na ta hillo. Condo men na hadamarenmen la ga na ta bane. A ga ra ŋa ra bane ta c'est fini. Nke ga saxan ke ŋa nanti tongunte ɲa na ŋa, a ga xurinda kota me nanti garante ɲa na ŋa. Awa hari ŋa na ŋa ra Alkaba almama ŋa garante ɲa na ŋa. Itte tuntay tantay. Nke ga saxa ŋa nanti dunte ŋa ɲa na ŋa. Nga kutandi kota me, nga baga an jamba in cera katinga. Awa manguɲa ŋa ngusa nke ni nke maxa jambante ɲa. Donc, hadamarenmen condo men nan kunda. Wa digamunu, digan xa huki konne ŋa. Hadamarenmen condo men haqiqan na sere la ga na ta bane, a ga ra ŋa ra ta ra ŋa ra. Sondomen ta hadamarenme tigiti ta hillo. Tinketi. Mata wa Qur'ana de, mati farenti de, mais billahi sondomen ta sere la ga na ta hillo. An ga ra sere n dero, walma sere n ga ra n dero, amma ta ra ga na loxoyen koya ŋa, ken kaman ta xa n dero no xadi, maxa du tampindi. Maxa har, maxa ndu, maxa ken ga ra ɲin kollandi xadi nanti an ken kaman biren ke kutten noxondi, ken kaman ŋa sagene katan ken nan dero, ken ta xa ɲani xadi. Donc, hadamarenmaxu ke daga na ke daga moxo adi. An ga sere go loxono lenki, xumbana nan nimisi, mais ken kama an ga ra loxoye be dabari a danŋa, an ga ra tugati loxoye ke be, a kaman tarni mu ken ŋa wo, a tonŋu ma gare. Bon, et puis an ga ba yaxarin kara. An ga ba yaxarin kara, surtout, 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 sere be nu ga yaxarun ŋutu hillo sikko naxato. An ga ɲini ho kurumbantarinte ke, al ghaliban mata sure me ho kurumbantarinte ɲana ho xasen dorno. Wa ho gabe ho xason pinana lixe litini, yaxarin xaso be nu ga battendi kun pinana lixe litini. Donc, seren li yaran ke ni kan noxondi, an ke be ga n xawna bismillah, ɲan xawna place ko, an ke ma kentu. Donc, waxa su an ke na loxe ndo ho ɲa koyinay. A xa ga na sigi an kane kota su, awa an xirsaxu ɲa wullen xirsaxu ɲa. Parce que sere ŋa ra n batta, an tantu xirse yimme. An tantu sere yimme. An ga tu ke ŋa ri ɲaŋani. Xirsaxun do kanankaxun na hanɲa, ku be nu ga n palle ga an xirsaxun da an kanankaxun ntandangani. Sere da n dero na ho ho toxo an xalle ŋa an konta tunu. Donc, a ga bagando loxe naxa kota, mais an ga na tanga sagene ken. A lele. Donc, o bire ke na ke moxo adi, o suna Alla ɲaga ta, Alla ga no la halan sirondi. Awa xirsin kara, awa leminan kara, awa yaxun kara, donc awa noxun su kawantenga. Sere su ga ra n dero wa, toxo deronden noxondi. Sere su ga ra an ɲa sere xore ɲa, nan ŋutu nan pinu ŋa ra i kammundi. Maxa miri nan tan nan pasay ko. Sere be ga ra n dero, maxa miri nan tan ŋa kanna i ko. Parce que an ke ŋa simana hinu ŋa moxo be, hinu tan kundu ŋa ko. A kama lawa i baka ŋure ko. A kama lawa loxono, xo man xa ga kamana loxo moxo be. A kama lawa i nexa ŋa, xo an xa ga kamana nexa i moxo be. A kama lawa ɲana ɲexunta ho ŋa, xo an xa ga kamana ɲexa i moxo be. Donc, o kappe kuro kanu kuro la halanu kunan kundo a fofana. O suna Alla ɲaga tarno su la halan sirondi. Mais a ho buru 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 ben minnayi, ken ni yaxun kara. Ken ni yaxun kara, xo an paxara kallun digame kebe ko, an digame ke noxondi, ken ɲana ho burenŋa. Alle ɲaxare ɲani ke maxa, ken an derno n katu dangen paxay, mellanta ɲana nda kome ire ko. Ŋa n derno, alle ɲaxare ŋi maxa, n sarana ɲana ŋa lawa n derno. Mais an ga na tanna kacce ɲa hadin ke xannenŋa. Ŋa an kacce ke me baki, ntaxa, nanti na kacce ɲoxo banin xannenŋa, nan kacce ke me bakin xannenŋa, na kinanŋa, nan tan ke beta har bani. Har mar maxun daga na ke daga moxo adi. Voilà, alle me ŋi ke maxa, xo man paxara ko moxo be, alle ɲaxare ɲani ke maxa. Walma nke gira kalligo ɲananga, walma n xoxonen kalligo ɲana, o ra wa n dorono, o sura n doro, alle ɲaxare ŋo kan noxondi, o yaxe ɲani, ke lay famini ke. Mais an ga na tan na kacce pado xannenŋa, o na an kacce ke ma bako xannenŋa na kacce ɲuxubande here. Nan tan na kacce ɲuxubande, o nta ken konando, o na an kacce ke a bakka i na ran kitten an da na ga bakka here. Khalas. Alla ga na haqilan siren kono su yi. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.